ti nám, Gospode, to ti dodi nám, Gospode, to ti dodi nám, Gospode. Kumbaya, my Lord, kumbaya, kumbaya, my Lord, kumbaya, kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya,
주님, 이 제대위 성찬에 계시는 당신을 경배합니다. 주님, 제 영혼이 당신을 열망하나이다. 제 영혼이 당신을 바라나이다. 최고의 목적으로 당신을 고대하나이다. 주님, 영원하신 선육을 주시는 분, 저의 보호자이시며 도움이신 주님, 주님, 당신을 믿사옵니다. 제 믿음을 강하게 해주십시오. 당신을 고대하나이다. 저의 망덕을 강하게 해주십시오. 주님, 당신을 사랑합니다. 저의 애덕을 강하게 해주십시오. 주님, 통회하나이다. 제 안에서 저의 통회를 깨워주십시오.
serce Jezusie. Tebi koji si mir, učini ga po srcu svom. Ti si put, istina i život. Serce Jezusie, Tebi koji si mir, učini ga po srcu svom. Ti si put, istina i život. Ti dono il mio cuore, Gesù, trasformalo come vuoi tu. Attiralo a te che sei la pace, sei via, verità e vita. Ti dono il mio cuore, Gesù, trasformalo come vuoi tu. Attiralo a te che sei la pace, sei via, verità e vita. Jesus, I give you my heart, mold it according to your will, draw it unto you who are our peace. You the way, the truth and the life. Jesus, I give you my heart, mold it according to your will, draw it unto you who are our peace. You the way, the truth, and the life. Jesus, ich schenke dir mein Herz, verwandle es, wie es dir gefällt. Ziehe es an dich, denn du bist Frieden, bist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Jesus,
sie schenke dir mein Herz. Verwandle es, wie es dir gefällt. Ziehe es an dich, denn du bist Frieden. Bist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Thank you.
주님이신 예수님, 나물이 날이 저물어 싸웁니다. 저의 생각을 당신께 드려오니 오로지 당신께만 향해 있게 하옵소서. 저의 말을 드려오니 오로지 당신에 관해서만 말하게 하옵소서. 저의 활동을 드려오니 당신의 뜻에 맞게 하옵소서. 저의 고통을 드려오니 당신을 위한 것이 되게 하옵소서. 주님, 청합니다. 당신의 지혜로 저를 이끌어 주소서. 당신의 의로움으로 저를 지켜주시고 당신의 선하심으로 저를 위로하시니이다. 당신의 힘으로 저를 보호하시니이다.
Nuestra paz, tú eres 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 nuestra paz. Tú eres nuestra paz, tú eres nuestra paz. W Tobie pokój nam, w Tobie pokój nam, w Tobie pokój nam.
Santum ergo sacramentum veneremur cernui et anticum documentum novo cedatri tui prestet fides supplementum sensum defectui. Genitori genitoque lauset jubilatio, salus honor virtus quoque sit et benedictio. Procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribu equesumus itanos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vivis et regnans in saecula saeculorum. Benedictus sit Deus. Benedictus sit Deus. Benedictum nomen sanctum eius. Benedictum nomen sanctum eius. Benedictus Iesus Christus, verus Deus et verus homo. Benedictus Iesus Christus, verus Deus et verus homo. Benedictum nomen Iesu. Benedictum nomen Iesu. Benedictum sacratissimum cor eius. Benedictum sacratissimum cor eius. Benedictus preciosissimus sanguis eius.
benedictus preciosissimus sanguis eius. Benedictus Iesus in sanctissimo sacramento altaris. Benedictus Iesus in sanctissimo sacramento altaris. Benedictus Spiritus Sanctus Paraclitus. Benedictus Spiritus Sanctus Paraclitus. Benedicta excelsa Mater Dei Maria Sanctissima. Benedicta excelsa Mater Dei Maria Sanctissima. Benedicta sancta eius et immaculata conceptio. Benedicta sancta eius et immaculata conceptio. Benedicta eius gloriosa assumptio. Benedicta eius gloriosa assumptio. Benedictum nomen Mariae virginis et matris. Benedictum nomen Mariae virginis et matris. Benedictus sanctus Iosef, sponsus eius castissimus. Benedictus sanctus Iosef, sponsus eius castissimus. Benedictus Deus in angelis suis et in sanctis suis. Amen. Benedictus Deus in angelis suis et in sanctis suis.